Sawltak Lai Siangtho sungah sawltakte thugenna a umte, Jesu min tawh kituiphum, Kha Siangtho a ngahte kamtuamin pau kici a, tua dan lian lah Lai Siangtho bu dangte ah kigen lo leuleu. Sawltak bu pen Lai Siangtho bu dang teng tawh a kitukalh ahi diam? Sawltakte gen bulpi bang thu ahi hiam? Pawlpi hong kipatkhiatna tangthu, Sawltak Lai Siangtho bek a pom cipte bangin Jesu min tawh kituiphum nang le kamtuam pau ding bek genpih in nei uh hi. Vantung gam tun nang zong Jesu min tawh kituiphum kul, kamtuam pau kul ci-in gen uh hi. Laikhak bute a kikhakna pawlpite le mimalte pen Jesu min tawh a kituiphumsa le kamtuam pau khinsa vive uh hi ci uh hi. A man mah hiam? Dotna a huamin ah, en kik lehang thum, a paipi thum bangin ah kimu thei a, a vekin ah dawng ding ci lehang sau lo ding ahih manin ah, bak thum, seh thum in ah i sehkhia ding a, seh khat khat in ah i dawng ding hi. Seh masa video khat ah, seh nihna video kik ah, seh thumna video kik ah cih bangin ah i dawng ding hi. Tua hi in hih seh masa a dingin ah Sawltak bu pen Lai Siangtho bu dang teng tawh a kitukalh ahi diam? Sawltakte gen bulpi bang thu ahi diam cih tawh kisai hi tengah seh masa dawng ding hi hang. Sawltak bu pen Lai Siangtho bu dangte tawh kitukalh het lo hi. Luka in ah, Theophilus a kici kumpi nasem ulian khat i tungah, tuapa hong pianthak ciangin ah tuapa in ah, a diakdiak tuapa pen Greek mi hi in ah ki-um hi. Tua hi in pawlpi hong koici banga kipan hiam, Jesu i cih kua taktak hiam, aman bangteng sem a, tua khit ciang pawlpi koi dan hiam cih a huamin a thu in ah a thei nuam ahih manin ah tua tawh kisai Luka in ah, Topa Jesu i tangthu pana hong khilto a, amah van a kah khit teh a nungzui, ama sawl, ama teelte in ah bang hong semto hiam cih tua hong khiltohna tangthu hi ci-in ah a masa in i phawk ding deih hi hang. Tua hi in ah Lai Siangtho bu dangte tawh kitukalh hi lo a, Lai Siangtho bu dangte gen loh bel tampi tak gen a, Luka in ah pawlpi tangthu, ci mai ni, Jesu Khazih pana hong panto in ah pawlpi tangthu, pawlpi hong kipat cil lai in ah bangteng piang hiam ci a hong gento zeuzeu ahi hi. Tangthu gen a hong gen hi cih tua kiphawksak masa nuam hi hang. Tua hi leh Sawltak i gen bulpi bang ahi hiam cih tawh kisai ahih leh Sawltak sungah a masa in den a i gen mah bangin Luka in a gelh nih, a masa pen Lungdamna Luka hi a, tua i a volume 2 pen maw, a zom pen Sawltak bu ahi hi. In Lungdamna bu sungah Luka in ah Topa Jesu a suahna panin ah hong panto in, tua ciangin ah si in ah tua teng tawh bu masa hong khum hi. Bu nihna ciangin ah Topa Jesu a thawhkik khit teh, a nungzuite tawh a nunung pen kimu, tua khit teh van kah, tua khit ciang hong paikik dingte gen in ah tua bangin bu nihna hong zomto suak ahi hi. Tua hi in hih a bu nihna ahi Sawltak bu sungah a diakdiak in ah Luka in ah, a huam in ah bang bulphuh dia hiam cih leh, nambat khatna ah Topa Jesu in Mate lian 16na ah a genkholh a neu 18na khawngah zong kimu thei diak in ah, ka pawlpi ka phut ding hi ci, a genkholhna hong tangtung ahihna, Topa Jesu in ah a pawlpi hong phut ahihna tua hong limgen hi. Tua khit ciangin ah Johan a lian 14, 15, 16te en to lehang, Topa Jesu van a kah ding, tua khit teh, Kha Siangtho hong sawl ding cih tua limtaka hong vaikhak a om mah bangin ah, Sawltak lian 2na i et teh Topa Jesu van, Sawltak lian 1na van kah takpi a, a lian 2na ah tua Kha Siangtho hong sawl takpi ahihna kimu thei hi. Tua hi in Jesu Khazih in a gensa mah bangin a pawlpi hong phut. Jesu Khazih in ah hong genkholhsa om mah bangin ah, Kha Siangtho hong sawl takpi, Marku sung khawng le Mate sung khawng hong gen mah bangin ah, tua Kha Siangtho hong pai ciangin Johan in mite tui ah phum hi. Tua Kha Siangtho hong pai ciangin tua Kha Siangtho in ah mite, mei ah zong phum ding ci-in ah ong gen hi. Tua hi in tua Kha Siangtho ni khat ni ciang mite mei tawh thukhenna zong a pia ding ci ni. Thukhenna, Jesu sungah ong phumna khat, tua ciangin ah thukhenna khat ong gen ahi hi. Tua hi in genkholhnate tanglai pek a kipanin ah pawlpi thu lian bel tanglai khat mi siangthote in te tungah kilang kei in ah amau thei kha lian kei uh in, ahi zongin, Kha Siangtho ong pai khit ciangah thupiang a lamdang mahmah khat ahi Judah-te le Gentile-te pum khat suak ding cih tawh kisai, tanglai pek pan a kigen toto tua tang mi siangtho, thuciam lui lai mi siangthote i telzawh mel loh thu khat ong tangtung ahi hi. Tua hi in Topa Jesu in pawlpi ong phut hi, a gensa mah bangin Kha Siangtho ong sawl hi. Tua khit ciangin ah tua tawh kimeizomin bang ong om pah lian hiam cih leh Khazih sungah tuiphumna i ngah a, Judah, Gentile cih bang, numei pasal cih bang, to sila cih bang kuamah kikhen nawn lo in ah Jesu sungah pum khat i hihna tua ong limgen diak hi. Sawltak a lian 1 panin ah a lian 12na dong Peter i nasepna ci mai ni, ong ultungsak a, tua Peter in ah Judah-te a dinga a diakin ah Peter pen nungzuipi, sawltakpi hi ci-in ah ong gen hi. Judah-te a diakdiakin ah Judah-te hi in tua khitte tawmkhat ong galkah in ah Samaria. Tua khit ciangin tua Judah-te le Samaria-te i sungah sawltakpi Peter hi a, Judah-te in ah Kha Siangtho ngah uh hi cih tua limtakah ong gen ahi hi. Tua khitte Sawltak a lian 13 pan a tawpna dongah kua a diakdiakin ah kizang hiam cih leh Paul ong kizang hi. Paul pen Gentile-te a dingin ah sawltakpi hi ci-a ong gen ahi hi. Peter pen Judah-te, Samaria-te a dingin sawltakpi ahi zah khatin Paul pen Gentile-te a dingin sawltakpi hi. Peter pen Paul sangin lianzaw tuan lo hi. Peter Pasian in a zat zah khatin Paul zong zang hi. Peter in na lamdang bawlin misi thosak hi, Paul in zong thosak hi. Peter in a cina damsak hi, Paul in zong damsak hi. Peter sep teng mah zong Paul in ong sem a, Judah-te i Kha Siangtho ngah pen mah Gentile-te in zong ngah, Judah-te in a tamzaw ngah tuan lo, Gentile-te in zong tua teng mah ngah ahihna, a nih ah hih Peter le Johan i nasepna tungtawn a nungzuipi ahihna tuak uh tawh amau tungtawn a Kha Siangtho ong kibua, Kha Siangtho kingah ahihna cihte a huamin ong gento ahi hi. In tua khempeuh pen koi ah ong kingah kik hiam cih leh, dena i gen, Jesu Khazih in a pawlpi ong phut ding, tua le Kha Siangtho ong kum ding. Kha Siangtho ong kum ciangin ah Jerusalem pan Judea, Samaria, leimong dongah ka teci na hi ding uh a cih mah bangin Jerusalem pan Judea, Samaria a diakdiak Peter ong kizangin, tua ciangin ah leimong dongah a cihna ah a diakdiakin ah Paul ong zang ahi hi. Sawltak lian 1 pan 12 Peter, 13 pan a tawp dong Paul hi diak a, Peter tungah Kha Siangtho nasepna a om mah bangin Paul tungah zong Kha Siangtho na sem hi. Peter tungtawn a na lamdang a bawl mah bangin Paul tungtawn zong na lamdang bawl hi. Paul pen Peter sang neu zaw tuan lo hi. Tua ahih manin Gentile-te i Kha Siangtho ngah le Kha Siangtho letsong ngah pen Judah-te i ngah sangin ah neu zaw tuan lo hi. Topa Jesu in Jerusalem, Judea, Samaria, leimong dong a cih mah bangin a tangtung hi a, thuciam lui pek pana kipana ong genkholh, Judah Gentile-te pumkhat hi ding ci-a ong genkholhna ong tangtung hi ci-in ah tua kiphawksak nuam hang. Tua hi in Sawltak Lai Siangtho bu buppi tua danin en le hang kitel thei ziau hi. Sawltak lian 1 neu 8na ah, hih tengah Jerusalem ah na na ngak un, Kha Siangtho hong kum ding hi, hong kum ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh hi. Tua ciangin ah Jerusalem, Judea, Samaria, leimong dong a teci na hi ding uh hi ci. Sawltak bu bup pen tua tungah kinga hi a, tua teng hong tangtunna hong gen ahi hi. A cih mah bangin Sawltak lian 2na ah Jerusalem ah Kha Siangtho kingah takpi a, Sawltak lian 10na ah Judea, Samaria ah hong galkah a, Sawltak lian 19na ah leimong dongah tungta ahihna, Judah-te, Gentile-te khuapite a tungta ahihna a huamin hong gen ahi hi. Topa Jesu in ah Luka lian Sawltak lian 1 neu 8na a gen teng ong tangtung hi a, dena i gen mah bangin ah Judahte le Gentile-te tungah a kibangin thupha ong pia, a kibangin Kha Siangtho ong ngahsak ahihna ong gen hi a, tua Kha Siangtho ong ngahsak a kibanga, a kikima ong ngahsak ahihna Peter le Paul tungtawn ong lak hi a, Paul zong Peter sang neu zaw tuan lo ahihna ong lahna in a na lamdang bawlte uh zong ong lakto a, misi zong thosak tuak uh, cina zong damsak tuak uh, dawi zong hawlkhia tuak uh cih bangin a na bawlte uh zong a kibang toto in ah Lai Siangtho hih sawltak in ah ong lak ahi hi. Tua hi in a tawpna ah bang tawh khup nuam hiam cih leh hih dotna en kik lehang, tua hi leh, Sawltak bu pen Lai Siangtho bu dangte tawh kitukalh hiam? Kitukalh peuhmah lo hi. Sawltak bu in pawlpi piancil lai a tangthu teng ong khilto hi a, Jerusalem pan leimong dongah koici bangin lungdamna thu ong tangtung ong kizel hiam cih ong gen ahi hi. Sawltakte gen bulpi bang ahi hiam? Sawltakte gen bulpi Jesu Khazih in a pawlpi ong phut ding a cih mah bang ong phut hi. Kha Siangtho na ngak un ong kum ciangin a cih mah bang ong kum takpi a, leimong dongah ka teci na hi ding uh hi a cih mah bang leimong dongah teci i hi a, sawltakte a kipan leimong dongah tuni dong teci i hihna ong gen hi a, Judahte, Gentile-te tungah a kibangin Kha Siangtho ong kipia hi. Jesu sungah kuamah kideidan nawn lo hi. Judah, Gentile cih bang om nawn lo hi. I vekin ah pumkhat i hi hi cih teng ong lakto ahi hi ci-in ah hih dotna masa hih bangin ah a dawng hi ni. Topa'n thupha ong piaksak ta hen.